Yeah, I've just done it now. So I've just left the words. So the cones coming down the middle of the main ring, you will have on the left hand side, as you look from the grandstand, we will commence with Thomas Lightning Championship, moving on to the Price Family Champion, and then the
Croeso I Prynhawn ola'r sioe fawr yn Llanelwedd. Prynhawn dydd Iau, Prynhawn y pencampwriaethau. A'r goreion o'r Brydiau Cymreig yn dod I gystadlu am y brif wobr, pencampwr y Brydiau Cymreig. Ac yn nes ymlaen heddi, fyddwn ni yn dod o hyd I geffyl gorau'r sioe am 2025. Wrth yn ochr I, wy'n falch iawn o groesawu nôl David Oliver a Beth Simons. Croeso nôl chi'ch dau. Diolch. A mae di bod yn ddornod ardderchog yn barod yn dod am y cystadlu a'r pencampwriaethau welon ni drwy gydol y dydd. Odi, mae wedi bod yn fore cyffroes iawn I Ceri. Yn enwedig, fi'n meddwl yn yr adran ec, lle ni wedi gweld dosbarthiadau enfawr bore yma, sydd yn hyfryd gweld. Dwi'n meddwl, oedd ni'n trafod unwaith eto o blaen, ond y dosbarth gorau o Cesig Fagu sy'n rioed I bod, dwi'n meddwl, a barn lot o bobl eraill yn yr adran yna. Ie, fi'n credu oedd gallai siw gymaint ohonyn nhw wedi sefyll ar y brig, a falle fydden nhw wedi gyda beirniau gwahanol ar ddwrnod gwahanol. Felly ar hyn o bryd, ni'n edrych ar gwpan fethol Tom yn Sprightly. Ac I atgoffa pawb, dyma le ni'n edrych ar pencampwr y Brydiau Cymreig. Ie, y 4 adran pur mewn ffordd. Yr adran A, B, C a D. A pencampwyr hynny I gyd wedi dod nôl at ei gilydd I gystadlu am y cwpan arbennig yma. Ydyn. Wrth gwrs, mae yna dipyn o hanes i'r cwpan yma yn does, Beth. Tom yn Sprightly, wrth gwrs, Grove Sprightly oedd enw'r march, ac Tom Jones oedd y dyn oedd yn berchen o, ac oedd nhw'n rhoi gymaint o sioe yma yn y sioe frenhinol y stalwm. Yr nhw'n rhoi cwpan. Ac yn hanesyddol, mi oedd y cwpan yn cael ei beirniadu, oedd yna clapometer rhywle ar sŵn, ar bloeddio, ar clapio mwyaf, oedd yn cael y gwobr y Tom yn Sprightly o'r adrannau I gyd. Erbyn hyn mae'n beirniad, ond dyna sut oedd nhw'n defnyddio a sut oedd o'n gweithio blynyddoedd nôl. So as you can see, there's a variety of written ponies in front of us, and they will include the Welsh Mountain Pony in the saddle, the Welsh Pony, the Welsh Cob in the saddle, the written hunters, the working hunters, the children's riding ponies, the written cobs, the leaders and Welsh students, more Welsh and fatted, the written M&M, the Palominoes, the coloured horses and ponies, show written ponies. Prynhawn ola'r sioe fawr yn Llanelwedd, Prynhawn ddydd Iau, Prynhawn y pencampwriaethau. A'r goreion o'r Brydiau Cymreig yn dod I gystadlu am y brif wobr. Yn nes ymlaen wrth gwrs fyddwn ni yn dysgu pwy yw ceffyl gorau'r sioe am eleni 2025. Ond cyn hynny, mae'r goreion o fyd y Brydiau Cymreig yn dod nôl I fynd benben yn erbyn ei gilydd ac yn gobeithio cael gafel ar gwpan fethol Tom yn Sprightly a pencampwr y Brydiau Cymreig. Wrth yn ochr I mae David Oliver a Beth Simons. Croeso nôl I chi'ch doi. Diolch, Helef. Diolch. A wedi cael hoi fach heiddiannol, wedi cael sgwrs bach gyda Stuart sydd wedi bod yn beirniadu yr adran ec. Do, yr hamddenol Stuart Morgan. Yn siŵr bod mam Beth wedi bod yn dweud drefn yn trio I gael ei gyflymu wrth beirniadu bore yma, ond wedi cael modd I fyw, dwi'n meddwl. A dyma hi y pencampwriaeth gathau wedyn, Llanidan Welsh Lady yn y diwedd gyda Alun Hughes fyna. Dy fam di Beth wrth gwrs yn un o'r stiwardiad ac oedd e'n stiwardio gyda Stuart. Oedd prif stiward ond nath hi'n cadw trefn arno beth yn cedi. Nawr te Casgob Welsh Doll gyda Hannah Owens nawr te, yr pencampwraig yn yr adran D ac yn llawn heiddi fe y ddoi. Mae hon yn gallu symud ydy. Mae'n gallu symud a mae'n edrych yn ffres bwr yma heddi to yn ei prawn yma. Ath I gytra neithwr, dim ond rhyw 3/4 awr lan rhewl I Henffordd a mae'n di dod nôl yn edrych yn wych heddi to. Wel, un arall sy'n gallu symud. Heniardd Shaboom.
A Richard Miller fyna'n i dangos i ar rhan fe a Meirion Davies sydd wedi ei mhagu. Campraeg Ymerlod Mynydd Cymreig. Yn beirniadu'r gystadleuaeth ar bencampwriaeth yma, mae Mr Dai Harris, pennal Ceredigion, di bod yn magu cobiau ers dros 100 mlynedd. A brydfa pennal ddechreuodd nôl yn 1958. A na ni. Heniar Dering Do fyna, neu Dering Do, pyn ti'n meddwl, David? Dering Do, oce. Gyda Simon Charlesworth, fi'n gwybod sydd wedi Simon. Simon Charlesworth fyna ni ddangos ar ran Celia a Matt Olsen. Mae wedi dod nôl o Sweden, fi'n credu, David. Mae wedi dod nôl lenni, wedi cael ei fagu ymrydfa heniarth. Werth atgoffa'n hunan o sut yn union mae'r gystadleuaeth yma'n gweithio? Wel, ie, pencampwr y Brydiau Cymreig sydd gennym ni fan hyn, pencampwriaeth y Brydiau Cymreig, y pencampwr o bob un o'r 4 adran, Ymerlod Mynydd ar adran A, Ymerlod B, Ymerlod Cymreig ar adran B, Ymerlod Cymreig Teip Cob a'r Cobyn Cymreig, ac dyma fydd wedyn y pencampwr y Brydiau Cymreig enillydd y dosbarth yma. Ie, mae'n bwysig fi'n credu nodi bod na 5 adran, yr adran rhanfryd, ond wrth gwrs nid ydyn nhw'n adran pyr, felly dyn nhw ddim yn dod nôl ar y gyfer y bencampwriaeth yma. Ac wrth gwrs, Mr Dai Harris yn cael golwg ffres yn dywe, ac yn dod mewn yn unig swydd i feirniadu y gystadleuaeth yma. Welwn ni fe gynne fach yn y siwt las, dyna fe. Felly fydd e'n cael golwg cynta yn agos ar y goreion yma. A mae'n wych yn dweud, mae'n hysbyseb ardderchog i'r Brydiau Cymreig pan ych chi'n gweld y gore o bob dosbarth yn erbyn I gilydd. Ydy, a fi'n credu, sa'n beth ti'n meddwl, David, ond fi'n credu bod y bencampwriaeth yma yn un beautiful. Mae'n stunning o bencampwriaeth. Mae yna esiampl gwych o bob un o'r adrannau, ond ran I, yn y marn I o'i flaen felly mae'n digon o waith gyda fe fi'n neud, fi'n caru. Bendant, fi gen tai dipyn o dasg dwi'n meddwl, achos fi na dipyn o beirniad ac dilynwyr y Brydiau Cymreig yn eistedd yn yr eisteddle ac wrth ochr y cylch yma yn barnu'r adran, a siŵr bydd pob un o'n nhw ac un gwahanol fydd nhw eisiau mynd adre nhw. Fi'n credu, chi'n gweld bod yn un pwysig, David, achos nid yn aml, ni'n gweld Alun mewn siaced a hat yn dangos. Mae wedi gwisgo lan. Dangos y parch sydd gyda geti ag at y bencampwriaeth. Cwpan fethol Tom and Sprightly yw enw'r gystadleuaeth, a mae yna dipyn o hanes i'r cwpan ag i'r gystadleuaeth. Oes, Tom and Sprightly wedi enwi ar ôl Tom Jones ac y march Grove Sprightly. Oedd yn dipyn o ffefrynnau, a rhoi dipyn o sioe yn y sioe fan hyn yn ystalwm, ac tlws er coffa nhw ydi o, ac i'r Brydiau Cymreig, ac yn hanesyddol, clapometer. Oedd yn beirniadu'r adran yn yr pencampwriaeth yma, y clapometer yn yr eisteddle ac yn pwy bynnag oedd yn cael y bloedd fwyaf, y clap fwyaf, oedd yn ennill yr adran erbyn hyn, mae'n beirniad bach mwy diplomatig falle. Sa'n credu fod y iechyd y diagolwch yn gadael I ti gael clapometer nawr? Na, siŵr o fod. Stico felly gyda'r un gŵr pwysig yma ar y fe, Mr Dai Harris, pennal, yng Ngheredigion. Iawn. Mae hon yn gaseg sy'n dangos I hynna'n, dwi? Hynny ar Shabwm fan hyn, mae'n gwenu, glistio ymlaen. Ac yn symud o hyd, pob tro dros y ddoi hefyd, pob tro oedd Richard Miller sydd yn arddangos I yn gofyn iddi symud, mi oedd I'n neud. Mae'n eitha statuesque mewn ffordd, yn dwi? Mae'n mor bert. Gwrs, mae'r gaseg yma wedi cymhwyso I sioe ceffyl y flwyddyn yn barod. Ydy, mae iddi gathu'r prif bencampwriaeth yn sioe Cheshire, felly mae hi yn saff wedi cael ei thocyn i'r sioe hynny.
a pawb eisiau cael gafel ar y tocyn holl bwysig yn dos. Odyn, achos mae fe'n ddathliad o fagu mewn ffordd yn y sioe ceffyl y flwyddyn. Mae'r rhan fwyaf o'n nhw dan gyfrwy, ond mae hwn yn ddathliad o fagu, achos mae fe yn erbyn pob math o gyffylau. Felly, os chi'n cael y cymhwyso i fynd fyny, mae e'n real, mae fe'n dipyn o gamp. I'r cyfle i gael y drot fach nôl fel yr arfer i weld y camau o'r cerddediad i'r drot. Mae rhywbeth bach eitha hapus yn byti fi'n credu wrth bod i'n... Oes, mae'n wedi ar springs mewn ffordd. Meddwl am yr enw Thomas Brightly, mae'n edrych yn sprightly i fi. Odi. Di cyfle i edrych ar casgob Welsh dol. Nath gipio calon pawb yn yr eisteddle ddo, wi'n credu. A'r stori y tu cefen hefyd gan gofio yr elfen deuluol sy'n perthyn. Ie, na'r peth. Pan geth y gasgymau i wybrwyo'r cwpan short dros y Cymru, mi oedd Eli a chwaer y mwy emosiynol na Hannah, dwi'n meddwl. Oedd, ond o'n i siarad gyda Hannah bore yma a nath i ddeud bod i wedi watcho'r fideo 3 gwaith ac wedi bod yn ei dagre 3 gwaith neithiwr cyn mynd i gwely. Oedd bach o sioc fi'n credu. A mae rhaid bod wrth gwrs, pan i ti'n profi fe ar y pryd, mae'n emosiwn, ond edrych ar dinan yn profi eto, wyt ti'n cael o ongl wahanol yn drwy ti. Ie, oedd Hannah'n gweud y Prynhawn ddoe bod hi ddim yn credu bod wedi suddo mewn eto, a fi'n credu wrth watcho fe wedyn, nath e helpu fe synco mewn beth oedd wedi digwydd. Bod yn y fath o gadarnhad bod e wedi digwydd. Ie. Wyneb hardd iawn fyny a casgob Welsh dol. Y lle nesa i gael ei beirniadu gan Dai Harris o Pennal Ceredigion sydd yn beirniadu cwpan fythol Tom yn Sprightly. Mae hi'n edrych yn eitha sprightly hefyd yn dwi, mae'n ysgafn ar ei thaid i bod yn deg iddi. Ti'n meddwl, David? Symud yn dda bob tro fi'n caru? Yndi, chwarae teg, ac mae weld yn ddoedd sy'n rhywun peth, a'n waith caled i ddangos, ond mae'r goreuon yn rhastar rhyw quirk bach. Odyn. In this section, children are allowed to have a handle on the saddle, so they don't use the reins and balance on the pony's mat as they learn to ride. This pony is giving a lovely example, coping with the main rein and being a safe Welsh rider. I ni merw y cystadlu ac yn edrych ar gystadleuaeth y cwpan fythol Tom yn Sprightly, y gore o'r bridiau Cymreig. O'n blaen i fan hyn mae Heniarth Siabwm, pencampwr yr adran A, a Dai Harris, y beirniad yn cael golwg manylach. Atgoffa chi hefyd. Mae Richard a Meirion yn gallu troi ceffyl allan o'r rhan dyn nhw. Odyn, a nid yn unig troi nhw mas yn dda, ond hefyd o ran chwarae teg iddyn nhw, mae yna 2 yma yn y prif bencampwriaeth o'r adrannau Cymreig gyda'r Prif Heniarth. Mae hwnna yn dipyn o gamp i gael 1 heblaw am 2 mewn 2 adran wahanol, a wedyn yn yr un flwyddyn mae'n anhygoel mewn ffordd. Fan hyn, casgob Welsh dol, Hannah Owens. Yn berchen ac stori fawr ddo yn gweld casgob Welsh dol. Gweld Dai jyst yn cafu nôl i cael golwg well arni. I weld y llun, a mae'n lun gwych fan hyn yn dwi. Wrth gwrs, Dai yn person yn magwr cobiau. Ydy.
Ond wedyn, weithiau mae hwnna'n gallu mynd yn erbyn y ceffyl yn dywe, achos os yw e falle yn edrych am deip gwahanol, welon ni hwnna llynedd gyda Mr Eric Davies yn beirniadu'r bencampwriaeth yma, ath e ddim am y cob, ath e am yr adran A, lle falle fydde pawb yn disgwyl iddo fe fynd am y cob, achos dyna oedd e'n gadw, ond os maen nhw'n deip gwahanol, pwy a wyr? Falle dwi'n meddwl weithio, maen nhw braidd yn galetach ar yr adran yna. Odyn, maen nhw'n gallu bod. Pan o'n i siarad gyda dau wrth diwethaf, oedd yn deithau bod e wedi, dim ond nifer bach, ond oedd e wedi cadw pob adran heblaw am y B. Felly, o'na A, o'na C yn pennal hefyd, ond yn amlwg y cob sy'n ei galon e. Wel, edrych yn wahanol ar y cobyn ar adran ec mae o. Trio gwaniaethu falle. Falle. Yn ôl i'r adran A. Mae yn bencampwriaeth a hanner yn dwe. Mae gwaith caled gyda fe. Mae yna gerddediad fyny gan Dai Harris yn y glas. Dai Harris, pennal Ceredigion, y gŵr arbennig yma yn beirniadu y bencampwriaeth, y gorau o'r Brydiau Cymreig. Wy'n credu falle bod yna benderfyniad, mae yna rhywbeth eitha penderfynol. Iawn, cyn i chi falle fynd am eich ffefryn, wy'n credu bod yn mynd i fynd am casgob Welsh dog. David. Rhwng y cobyn a'r adran ec. Dwi ddim cweith siŵr i ba gyfeiriad eithaf. David. Come on, David. Yr adran ec. Beth? Fi'n credu... Pini? Yr A. Yr adran A. Yr adran A ac yn... Honna ti'n mynd i weid, Beth? Hennes Siobw, wel, fi'n mynd i weid nawr. Hawdd deud o rwan. O'n i'n iawn, ond llygad yn... ie. A mae rhaid cofio bod na ddau heniarth yn dos yn y bencampwriaeth yma sydd yn tanlinellu ar dderchowgrwydd y frydfa yma. Llongyfarchiadau mawr iawn. Richard a Meirion. Na, y cobyn sydd yn mynd ar Gilwber. Bach o dryswch rhwng y stiwardiad a'r beiriad. Mae hwnna'n siom o fnadw yn dwe. Ych chi'n cael eich tynnu mlaen a wedyn eich danfon yn ôl. Ond mae'n swyddogol, Heniarth Siabwm sydd yn mynd â hi. Enillydd yr adran A a'r goreion fan hyn, ochr yn ochr ei gilydd, ond y gorau o'r Brydiau Cymreig, Heniarth Siabwm. A mae'n gyfle i bawb i ddod i longyfarch. Ac oedd e'n ddiddorol fel ych chi'n gweud, David a Beth, dau i hunan yn magu y dy a dyna'r diddordeb. O weithiau mae hwnna fel y ti'n gweud yn gallu mynd yn derbyn di dwtch. Odi, o bosib, os ydyn nhw'n deip wahanol neu falle bod chi'n fwy caled ar yr adran chi'n ei gadw, ond oedd da fe waith ofnadw o galed fi'n credu o'na 4 pencampwr beautiful o'i blaen e, felly gwaith anodd ac alle wedi mynd am un ohonyn nhw a fydde beirniad arall wedi mynd am rhywbeth gwahanol a bydde pawb yn meddwl, na ni, yn iawn. Ti'n cytuno, David? Yndw, yn bendant, achos mae bob un yn wahanol hefyd a pawb yn licio rhywbeth gwahanol. Ydyn. Mae'n broblem braf i gael pan mae'r safon mor uchel mewn un cystadleuaeth yn dwi. Ydy. Richard yn dal gafel ar Heniarth Siabwm a Meirion wrth i ochr. Richard Miller a Meirion Davies.
a chynrychiolaeth o'r frydfa yn y bencampwriaeth meddwywaith. Gymaint eto mae'n atgoffa ni o safon y Brydiau Cymreig sydd i gael. A mae'n gynrychiolaeth ardderchog mewn pnawn yma, dwi. Ydy. Ac yn gynrychiolaeth o flynydde o baratoi a plano arbrofi felly. Ni'n cael golwg manwl fyna ar heniarth Siabwm. Ac ych chi gallu gweld pam oedd i ddal llygad. Mae'n pert iawn, dydy. A mae stori eitha neis. Fi'n credu nath hon ennill fel caseg ifanc neu merlen ifanc, boles ifanc, a wedyn nath i pherchenog hi ar y pryd Ceri Fell i rhoi hi nôl i Richard a Meirion. Fel rhodd. Fel rhodd. Wel, mae'r holl waith paratoi a'r ymdrech wedi talu ar ei ganfed ac yn amlwg yn dipyn o ffefryn fan hyn gyda'r dorf. Llongyfarchiadau gwresog i heniarth Siabwm yn mynd â hi a'r cwpan fythol Tom yn Sprightly. Dyma chi yr enghraifft gorau o'r adran Gymraeg yma ar Brydiau Gwych yn 2025. Well, Richard Miller, Meirion Davies, llongyfarchiadau enfawr I chi, winners of the Tom and Sprightly Cup here at the Royal Welsh. Oh, it's been fantastic. Yeah, we've been in that championship 5 times in the past with different ponies and never won it. Been reserve a couple of times, but never won it. So she's pulled it out the bag, Oliver. I think this mare is just a little bit special, isn't she? Yeah, and she knows it, mind. She wasn't best happy this morning, coming back from Ferry Side, but yeah, she had a bath again this morning and she's up for it again today. So I was going to say, she's definitely made that journey worthwhile, and I know she's got the Horse of the Year show coming up in October. She's already qualified for that. What else is in the future for this mare now? A long rest, I'd say. Well, some rest, but we've got another championship to do yet because the overall in hand of the show, we're going to go in that. But then, yeah, it's going to be... Chi moyn bryd wrthi, fe Meirion? Ie, magu wrthi nawr. Magu, wel, os allwn ni gael y genhedlaeth nesaf. Mae'r bedwaredd genhedlaeth sydd da ni. A i gadw'r llinach I fynd te, so... Falle pencampwr bach arall mewn chydig o blynyddoedd I ddod? Wel, falle, ond dyrno mowr iawn heddi ni. Mwynhewch bob eiliad a phob lwc yn y pencampwriaethau sydd I ddod. Llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Diolch yn fawr.
So now we have the league champion of the Welsh Masters Rugby, also known as the Welsh Section A. So the Welsh Section A is the smallest of the Welsh. Yn rhan isia'r Prif Gylch, i ni mwynhau pencampwriaeth tan gyfrwy. A fan hyn, David a Beth. Mae modd croesawu y rheini sydd wedi bod yn y cylch cyffyle yn ôl i ddangos yn y Prif Gylch hefyd yn dos. Tan gyfrwy yw'r rheini gyd. Ie. Felly dyma'r gorau o'r gorau dan gyfrwy, gobeithio. Mae dyn ni Rwceri Roscoe fan hyn, gyda Nicole Wayman ar ei gefna, sef pencampwr yr adran A dan gyfrwy. Newn ni adael y Prif Gylch ar y cystadlu am nawr, gan bod Hannah Parr yn cael cwmni rheini sydd wedi bod yn beirniadu y cwpan Tom yn Sprightly. Colin as an individual has a career spanning 50 years, given no less than 35 years of connection to the industry. Specialising predominantly in the Section A fees, he actually officially retired in our own Royal Welsh Youth Fair in November 2023. He's been joined the Welsh Medical Society in 1960. Wel, Mr David Harris o Frydfa Pennal, o nabod chi'n bersonol, wy'n gwybod o'ch chi'n edrych ymlaen at feirniadu yma yn y sioe Prynhawn. Chi'n newydd cwpla gyda'r cwpan Tom yn Sprightly. Sut brofiad oedd e? Oedd yn brofiad anhygoel, a gweud y gwir. A chymod, ar y teg i'r 4 cystadluwyr. I ni'n gwybod bod nhw'n brif campwyr yn ei adran pob un nhw. A yn ddylilies i'r rioed bydde 4 mor anodd i feirniadu. Herwydd oedd cywirdeb eu trot nhw a'i cerddiad nhw yn berffedd. Y 4 yn berffedd. Ac o'n i'n chwilio, fel chi'n gwybod, am y manion hynna i rhoi y prif brofiad, y prif roset i'r pencampwr. Ond digwyddodd e, oherwydd oedd e'n waith caled. Ond oedd e honni fynydd Cymreig na, pan o'n i'n mynd i ochori, oedd e'n tu hwnt o brydferth. Oedd hi'n lan iawn fyd, oedd hi rili wedi codi at yr eisteddle fyna pan o'n nhw'n neud sŵn, oedd hi rili yn dangos i hun, oedd hi? Oedd hi wrth i bod na. Ac ar y teg, i'r 4, ro'n nhw i gyd yn licio ymddangos un o flaen y bobl fyna heb Prynhawn yma, ond roedd rhywbeth am beth honni fynydd na, oedd yn tynnu fi ati. A fel chi hynna'n gwybod, dyn cobyn Cymraeg ydw i, ac oedd hi'n anodd i fi droi cobyn Cymraeg yn eilraidd iddi. Ond, chwarae teg i'r ponni fynydd, llawn heddiannol. Diwrnod hi oedd hi heddi? Ei diwrnod hi oedd hi heddi, ac fe ddaw y diwrnod y gasig, gobeith heb os na goni bai. Wel, na ni te dau. Diolch yn fawr iawn i chi am y sgwrs. Mwynha'r profiad gweddill y dydd a llongyfarchiadau mawr ar y brofiad o fod yn feirniad yma. Diolch o galon i chi, Anna. Diolch yn fawr. Nôl yn ni nawr at y bencampwriaeth tan gyfrwy. Oedd hi'n braf clywed Hannah Parr fyny yn sgwrsio am beirniadu y cwpan Tom yn Sprightly, ond nôl yn ni nawr at bencampwriaeth tan gyfrwy, ac yn y gystadleuaeth yma, yr bencampwriaeth yma, mae modd gwahodd wrth gwrs rheini sydd wedi bod yn ennill yn y cylch ceffylau hefyd tan gyfrwy, yn ogystal â'r rhai welon ni ddydd Llun fan hyn. Oes, na ni. Ac yn beirniadu, mae Vicky Stevens a 20 mlynedd o amrywiaeth o swyddogaethau o fewn y byd cyfyle. Ie, mae'n eitha diddorol achos mae wedi cael ei ffigo ar tîmoedd eventing Pryden a mae hefyd yn magu cyffyle New Forest ar y Forest, felly mae yna dipyn o ystod o ran y mathau o cyffyle mae wedi cadw. Hi hefyd nath ennill yr Olympia cynta erioed ar gobyn Cymreig, felly mae yna ystod
enfawr o gyffyle mae hi wedi ymwneud gyda nhw. Ti'n meddwl beth, o'n i'n gwybod bod ti'n mynd i ofyn hwnna, a sa'n cofio nawr yn iawn, ond falle cyn diwedd deithi eto. Llyd mae hi, Vicky Stevens. Ac fel arfer gyda'r marchogaeth, mae'r cydymffurfiaeth a'r marchogaeth yn cael ei feirniadu'n dweud. Ydy mae fe, gan amla, mae yna 2 feirniad, a weithiau mae yna farciau, a weithiau mae y 2 jyst yn trafod be maen nhw eisiau, dibynnu ar y math o y dosbarth, a dyma ni nawr un sydd wedi cael ei farcio, sef pencampwr yr adran Merlod Hela lawr yn y gweilod, felly mae dyn ni Chloe Owen fan hyn a King Rover, poni bach sydd wedi cael y bencampwriaeth yma am yr ail flwyddyn yn olynol, wedi ennill 2 gwaith yn olynol lawr yn y cylch, felly fi'n siŵr bydd Chloe'n mynd amdani nawr i geisio i gael. Mae'n creu llun amrywiol iawn ar Prynhawn ddydd Iau pan mae dych chi y gwahanol feistrolaeth o fewn y cylchod, mae dych chi'r mewn llaw, mae dych chi'r tangyfrwy, a nes ymlaen byddwn ni hefyd yn croesawu y gyrru nôl hefyd yn byddwn ni. Byddwn, ac mae'n braf i'r gynulleidfa cael gweld yr hyn ac pob un sydd wedi bod yn fuddigol ac yn pencampwr yn ei adrannau. Ac da ni'n gweld bod yna dipyn o bobl o amgylch y cylch yn gwylio'r pencampwriaethau yma. Lle mae'n mynd amdani? Ydy. Oedd Vicky Stevens yn dweud bod hi moyn rhywbeth sy'n mynd yn addas ar gyfer y teip, a fi'n credu fan hyn, yn di gweld Chloe yn carlamu ddwywaith fyna, a fi'n credu meddwl am ti Merlin sydd ar gyfer hela ac yn neidio, mae angen bod nhw'n gallu carlamu, rhaid peth o'n i'n gweld y cyffyle hela yn y cylch bore di llun, felly fi'n credu mae Chloe wedi meddwl am ti beth sy'n addas ar gyfer ei theip hi, a wedi mynd amdani o'r rhan tegwch. Lle mae di ymarfer y patrwm mewn ffordd yn dwi Bydden ni'n meddwl. Lle King Rover oedd fyny. A nawr King arall, King Triton, ringside King Triton tro hyn, pencampwr yr adran B o dan gyfrwy. Alex Williams yn y cyfrwy, wrth gwrs, ei chwaer Kate nath ennill ar hwn, ond mae Kate wedi cael sioe anhygoel, a nath hi hefyd ennill ar yr adran C, felly fi'n credu bod ni'n gweld Kate wedi llinellu fyny gyda Donistic Turpin, nath hi ennill bore di llun gyda, a mae Alex wedi cael y job o arfodreido Kingside King Triton sydd wedi magu gan nhw fel teulu hefyd, felly tipyn o gamp. Ac unwaith eto yn broblem braf i gael. Ond yw e. A fel ych chi'n gweld, mae yna gymaint o dorf wedi ymgynnull o gwmpas y Prif Gylch. A'r timlad me o'r sioe yn dod i ben, mae'r hireth yn dechrau cydio'n barod, a mae pawb eisiau dal gafel ar yr eiliadau ola. Ac i'ch atgoffa chi hefyd, wrth gwrs, mi fydd y goreion o'r gwahanol ddosbarthiadau yma'r pencampwriaethau yn mynd ben yn erbyn ei gilydd yn nes ymlaen i fynd am geffil gorau'r sioe ac yn croesawu Martin Clunes i feirniadu. Ie. Fe hunan wedi bod, fi'n credu, yn magu cyffil y trwm, ie? Sa'n siŵr os wedi bod yn magu nhw, ond wedi ymwneud gyda nhw. Mae'n cadw nhw, fi'n credu bod yn marchogaeth un. Felly fydd yn diddorol i weld os mae cyffil trwm falle fydd yn denu i lygadau heddi. So, ladies and gentlemen, in the hand section, we will try and explain what is going to happen. First of all, we introduce the Royal Welsh in Hand Championship. The Royal Welsh in Hand Championship includes all champions in the Mae ringside King Triton wedi cymhwyso ar gyfer sioe cyffil y flwyddyn bore yma hefyd yn y cylch gweilod. Ydy, mae nhw fel teulu wedi cael sioe a hanner fi'n credu. All will be run out to the at the same time. However, with the price, if your horse is already qualified,
And for the prize championship, the reserve is eligible to come forward in order to be considered if the section of champion has already qualified. We do have two that have already qualified in the Mae'n bencampwriaethau rhif y glith heddi. Nawr i ni'n edrych ar y pencampwriaeth mewn llaw. Rheini sydd wedi dod yn fuddigol ym mhob un o'r pencampwriaethau mewn llaw yn dod at ei gilydd i ddod ac i benderfynu pa un sydd yn dod yn fuddigol ac yn mynd ymlaen wedyn ni i fynd am geffyl y sioe. Colin Tibby, y beiriad yn ei gyd y myd y cyffylau yn adnabod y dyn yma wedi bod yn cynhyrchydd prysur iawn ac yn un llwyddiannus dros ben. Ac wedi beirniadu yma yn y gorffennol yn yr adran A ac yn cael y fraint o ddod yn ôl i goroni pencampwr mewn llaw y sioe. A Colin Tibby yn wyneb cyfarwydd iawn fel un sydd yn arwen. Oedd yna rhywbeth cysurus iawn pan o'ch chi'n gweld Colin Tibby yn arwen yn y Prif Gylch, y dod a'r ffair ei ar un peth. Oedd e'n sicr yn gallu dangos poli yn dod e. Gwrs Brydfa Lacey, ochrau Bala. A Colin o ochrau Henffordd yn reiddiol. Ond wedi ymgartrefu sawl blwyddyn yn Llanderfel. A wedi beirniadu yr adran A yn y sioe frenhinol yn flaenorol. A gan gofio i gefndirau a'i brofiadau a fel pobl sydd yn y byd, os da chi unrhyw argraffiadau o'r hyn fydd yn hwyl amdanyn nhw, os da nodweddion mae yn lico'n fwy na lleill? Rhywbeth i symud mlaen, sy'n ni'n dweud. Ie, sy'n ni'n meddwl. A fi'n credu mae'n hawdd i ni feddwl, oedd e'n arbenigo mewn A a B, mae'n bridio A, yr adran A, felly A neu B fydd hi'n chael. Ond wedyn, nath Colin feirniadu yr ffeinal yn sioe ceffyl flwyddyn llynedd, yr un pencampwriaeth mae nawr yn feirniadu, a nid Pony Cymraeg oedd ar y brig, felly fi'n credu fydd yn agored. Pob un yn cael cyfle ar hyn o bryd, fi'n credu mae... Brywed Eli sydd fan hyn. Llanwon Lady Clementine nesa. Yr iddo John Williams. Gigman Laser Tight. Pencampwr ceffylau Palomino. Iddo Sue Easton. Ac unwaith eto mae'n gyfle gwych i ni i weld yr enghreifftiau ardderchog sydd wedi dod i'r brig yn y pencampwriaethau mewn llaw. Pencampwr Riding Pony Breeding, Megland Moondance. Simon Charlesworth yn mynd amdani, to, ar ran Joanna Adams fyna a'i dad Alan yn arwen yr ebol. Colin Tibby fyny yn Ffraeli Fendi. Am echnogaeth Ann Jones ac hon oedd y gil bencampwraig yn yr adran A, ond wedi dod yn ôl dwi'n tybio oherwydd... Ie, felly mae'r bencampwraig hynny at y bwm ddim yn gallu dod ymlaen ar gyfer y bencampwriaeth, ar gyfer y price, teulu price, yn sioe ceffyl y flwyddyn, achos mae wedi cymhwyso'n barod. Felly mae'n gallu mynd am y brif bencampwriaeth y sioe, ond nid y price, felly na pan mae'n y ddwy adran A. A ni newydd weld... Llynid yn Welsh Lady fyna, ie? Do, ie. Y casgol Welsh dol nawr. Mae'n braf cael y cyfle unwaith eto i gael ein hatgoffa o'r ceffylau sydd wedi dod i'r brig. Felly dyma ni, pob un yn cael tro bach o flaen Colin Tibby y beirniad yna fe, yn parhau a'i waith i feirniadu pencampwriaeth mewn llaw.
Nôl yn ni nawr i'r rhan ddeheuol y Prif Gylch. A'r bencampwriaeth tan gyfrwy sydd yn cael y sylw nawr. Dwi'n mynd credu bod ni yn rhy bell, David a Beth, o benderfyniad. Dwi'n meddwl bydd yna un yn eitha sydyn. Mae'r steward ar fi'n diysgu het. Ac mae o'n mynd i Ela Einon. Ela Einon, wrth gwrs, o ardal y Fenni. Yn marchogaeth stretchol roulette fan hyn. Ceffyl bach mae wedi cael tipyn o lwyddiant arno. Mae wedi methu mynd i Royal International wrthos hyn achos cysylltiad gyda'r beirniad. A felly wedi penderfynu dod yma yn lleni a wedi mynd yn syth i'r top chwarae teg i Ela. Ela yn dim ond yn 15 oed a wedi wneud jobyn a hanner o'i sioe oedd hi'n edrych yn hollol broffesiynol fyna. A hwnna'n dipyn o beth i fod mor ifanc yna ac ennill pencampwriaeth yn y Prif Gylch. Mae Ela yn broffesiynol tu hwnt i'w hoedran chwarae teg iddi. Di mae wedi bod yn cystadlu ers oedd hi'n plentyn fach. Stretchold roulette. Ie, stretchol roulette. A Ela wedi ennill dipyn wedi ennill yn Royal International llynedd a wedi cael y gil bencampwriaeth fyny a wedi cympwyso i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn yma to a wedyn ringside King Triton wedyn fyna gyda Alex Williams wedi cael y gil wobr. Mae siŵr bod Kate ei chwaer yn meddwl pam nas ni wedi dewis hwnna nawr. Ond i heiliad hi yw i. Ac am eiliad i'w gofio. Fi'n siŵr bod mam a dad Eirig a Rebecca mewn dagres yn ei meddwl, rhywle. Na bod o ddau, ti'n meddwl, Eirig? Os ni'n meddwl, Eirig yn cocsio bod o'n dyn caled, ond yma... O, soft yw e. Soft yw e. Soft yw Eirig. Soft centre. Ie. Ferrero Rocher fach. Ferrero Rocher. Wel, dyma ni'r beirniad Vicky Stevens yn gwobrwyo Ela Einon. Ac efo'r prif bencampwriaeth y ceffylau tan gyfrwy yn y sioe. A 15 oed o'ch chi'n gweud yw i hoedran? Ie. Ac yn gweud cyfrolau am i phroffesiynoldeb. A'r profiad sydd ti Kevin, mae'r rhaid i chi bod yn berson o hynod o brofiadol i gael dal y nerfau yna mewn, ti'n modd, moment ac eiliad mor urddasol. Mae mor cool. Mae mor cool. Mae mam Rebecca yn nerfus tu hwnt a mae Ela yn cool customer. Ela ar ben i digon fyny. Rolo fi cael ei gael wythtre. Mae fe'n ffefryn. Stretchol roulette. Ond rolo. Mae Ela'n ei alw fe. Ac mewn ychydig o eiliadau fyddwn ni'n cael y cyfle i weld Ela yn dangos i doniau ac yn dangos pam mae'n nhw sydd yn mynd â hi. Stretchold roulette yn ennill pencampwriaeth tan gyfrwy. Sa'n credu mai dyma'r tro ola i ni weld Ela yn y cylchyn yn gwneud y bencampwriaeth yma. Byddai'n ni'n gweud, os yw hi'n penderfynu bod hi'n mynd i wneud cyffylau fel bywoliaeth, mae yna bywoliaeth disglair o'i blaen i Ela Einon. Ia, fi'n credu mae hwnna'n enw i chi gofio felly. Geirig Einon yn hynod o falch. A dyma ni Vicky Stevens yn beirniadu ac yn rhoi cadarnhad. Mae Ela Einon a Stretchhold Roulette sydd yn fuddigol ym pencampwriaeth y tan gyfrwy. Felly wrth gwrs byddwn ni'n croesawu Ela nôl yn y man ac yn mynd am y wobr fawr. Ceffyl y sioe, ceffyl gorau'r sioe ar gyfer 2025. Mae yna adeiladwaith yn dos wastod ar y Prynhawn dydd Iau pan ych chi'n mynd trwy'r pencampwriaethau yma tuag at y brig. A mae hwnna'n ychwanegu at y profiad o iste yn yr eisteddle. Bach mwy o'r cyffro i gael weld pwy fydd yn mynd ar brif wobr. Ela ar dan am roi sioe o flan y gynulleidfa. Mi ath hwn yn hyfryd yn do Beth. Do. Sioe perffaith bron a fod. Maen nhw'n bar
hyfryd gyda'i gilydd. Maen nhw, chi'n gallu, fi'n credu wrth watcho Ella a Rolo, maen nhw'n ffrindiau mawr. Fi'n credu mae yna berthynas gwych rhwng y ddau. Does dim arlliw yn erfen, agos? Na, mae'n hollol cŵl. So congratulations to our show champion. And this is also Prynhawn champion taking our show section. This is Orange Islands. Eiliad i'w thrysori I Ella Einon yn 15 oed ac yn marchogaeth stretch-old roulette. Llongyfarchiad y mowr iawn iddyn nhw fel teulu yn hynod o falch. Eiliad i'w thrysori yn sicr ac yn ennill y pencampwriaeth tangyfrwy yma yn y sioe fawr eleni. Mr. Stevens, I hope you enjoyed visiting here today. I hope you enjoyed the show. I hope you liked doing our degree review. And your choice of champion? Yeah, I'm very pleased. It went extremely well. Both the champion and did very well, and that was my deciding factor, you might say. Excellent. I'm sure David will do very well in his degree as well. And thank you very much for coming to the show. So thank you for having me. Thank you very much. As we turn now back to Sarah and Nom to go through the in-hands. Wel, Ella Einon, llongyfarchiadau mawr iawn I ti. Mi wyt ti yn brif bencampwr y sioe Frenhinol. A gyda fi fan hyn, mae dy dad, Eirig. Sut wyt ti, Eirig? Oh, over the moon. Very, very bles iawn. Mae'n i'n meddwl bod hwnna I ddod, anyway. O'n I ddim yn siŵr os o dagre mynd I fod heddi. Fi wedi gweld ti'n dagre o blaen. Oedden nhw gyd mewn, o'n nhw gyd yn gorfod wneud sioe ar y galop i'r beirniad. A fel ti'n wedi, o ti'n mynd disgwyl e? Na, o'n i'n mynd disgwyl eddi a rai fi weid. Na fe, over the moon, over the moon. Ella, how does it feel being up there, being supreme ridden champion of the Royal Welsh? Oh my goodness, I'm actually speechless. I've been in there, I think about 6 times now, and I've never managed to do this, and this is one of my biggest achievements, I think. I think at 15 years old, this being one of your biggest achievements is quite a big achievement in itself, to be honest. Definitely. Yeah. So who do the thanks go to? Who does all the work at home? Is it you, Mum, Dad, or is it a big team effort? All a big team effort. Mum gets them turned out perfectly. Dad helps us all through the summer and everything, and then I'm just put on top of the show, to be honest, and then told to look pretty, to be honest, but yeah. Well, you're doing a fine job. Is your little brother Harry here as well? Yeah, he is. He always brings the jokes. There he is. He's on the corner there, bless him. So we'll hopefully see Harry in a few years now coming and doing the same thing. Yeah, definitely, hopefully. Harry, are we proud of Ella? Yeah. Did she do good? Yeah. Oh, good. Well, llongyfarchiadau mawr iawn I chi. Many congratulations and enjoy every second. Thank you very much. Very, very popular classes at the Australian, very well supported by Happy Royal Welsh. Dyma ni, Colin Tibby, yn enw yn wyneb cyfarwdd yn y sioe fawr yn Llanelwedd. Wedi dangos, wedi cystadlu a heddi yn beirniadu. Ac ar hyn o bryd mae yn beirniadu y bencampwriaeth mewn llaw. Pencampwriaeth amrywiol iawn, achos I ni yn croesawu pencampwyr pob un o'r dosbarthiadau mewn llaw, yn ôl, I fynd ben yn erbyn I gilydd I ddal gafel ar y bencampwriaeth yma. David a Beth, unwaith eto Colin Tibby Llanferfel, yn hen law môr brofiadol. Ydy mae wedi bod yn arbenigwr ar sioe ceffyl yma allan, wedi cymwyso ac ennill sioe ceffyl y flwyddyn. Wedi cymwyso troion beth sawl Un bob blwyddyn yn y cystadlaethau mewn llaw. Ac wedi cael llwyddo gyda Black Oak Piccolo, Pinewell Bucks Fizz, Wel Garlis Stadros. Bydd angen mynd ôl I ôl yr hosglwm fyny nawr. Bydd, ia. John Williams, fyna wedi gadael hwnna I gwmpa. Llanwon Lady Clementine, welwn ni fyny.
So pob un dwi'n meddwl wedi cael cyfle i fynd ac cael ni weld nhw'n unigol. Sgwrs fach nawr gyda'r steward. Fi'n credu nath e ennill 3 gwaith yn olynol naddo fe gyda Pineweld Bucks. Do. Sydd yn dipyn o gamp yn sioe ceffyl y flwyddyn. Hwna, dyma ni yr pencampwr y rhai bach y miniatures. Eigar Oliver. Mae hon a Prynhawn Dydd Iau yn wych, achos mae'n gyfle i weld y ceffylau fyddech chi wedi colli yn y cylch ceffylau, yn dwi? Odi. A'r enghreifftiau gwahanol sydd i gael, fel i ni wedi gweud droion yr wythnos hon, mae wedi bod yn wych i weld yr ceffylau trwm, ac i'r eitha'r pegwn arall wedyn ni, gweld yr ei bach yn dod mewn i'r Prif Gylch. Mae poblogrwydd y ceffylau, y miniatures mewn ffordd, yn tyfu o hyd beth. Ydy, mae fe. Ddim i fi. Ddim i fi. Fi moyn ni'n fydden ni'n gallu ystyr i gefn a sa'n credu fydde mhenoli'n ffito ar gefn hwnna. Felly, ddim i fi. Yn bert mewn ca. Odyn. Odyn nhw yn cynyddu yn ei poblogrwydd? Yndi, mae sawl un yn cadw nhw rwan. Small holders a bobl tyddyn hendre. A mae'r rhai Americanedd yma'n mynd yn fwy poblogaidd. Pan maen nhw'n cael ei dangos, maen nhw'n cael ei dangos mewn mae fel sequins a pob mathau o mae'r wisg, mae fel sy'n nhw wedi mynd i barti neu rhywbeth. Ond, ia. Dim heddi? Na, ddim heddi. Ddim i fi. Rhywbeth fi'n lli marchogaeth, diolch yn fawr. Palomino. Adran y Palomino, wrth gwrs, Gigman Laser Light. Rhywbeth na gaeth Sue Easton. Pob un ohonyn nhw yn cael cyfle i gerdded ac i roi'r drot fach yn ôl i Colin Tibby. Gigman, wrth gwrs, yn adran B. Felly, mae'n gyfle arall i'r adrannau Cymreig i gystadlu lawr fyna. Lawr fyna, fi'n gweud, yn y sioe, yn y cylch cyfle. Colin Tibby. Hynod o brofiadol. Wedi dangos. Ac wedi ennill. Wedi beirniadu'r adran A yn flaenorol yn y Prif Gylch. Yn y sioe fawr. Ac fi'n credu yn ôl beth o'n i'n ddeall, mae'n hoff o y cydbwysedd a'r ceffyl sy'n symud. Ie, mae Colin, Colin wedi bodd yn ei amser yn dangos ceffyl oedd yn gallu symud yn dda. Oedd. Pan fi'n meddwl am beth Merlod Lacey, fi'n meddwl am rhywbeth sy'n gallu symud. Ac oedd Colin yn gallu symud. Oedd, chwarae teg, gallu rhedeg yn dda. A fyddech chi yn gallu, neu mae'r berthynas i rhwng yr un sydd yn dangos a'r ceffyl mor bwysig, gelle fe dorri mewn ffordd yn gelle fe. Chymod, se fe ddim digon gystel yn dangos ac yn arwen, mae hwnnw weithio'n gallu mynd, allan ni ddychmygu yn erbyn y ceffyl. Ydy, mae ser rhywun sy'n gallu trin nhw'n iawn, fi'n credu. Meglen Mwdans yw hon. Gyda Simon Charlesworth, rhywun arall sy'n gallu dangos i fod yn deg iddo fe, a'i dad Alan yn arwen yr ebol. Fi'n credu mae Alan sydd yn paratoi y gaseg yma mewn gwirionedd, ond falle bod e'n meddwl bod Simon yn gallu rhedeg bach yn fwy sionc falle ac yn dangos y gaseg yma. Ei chwaer wedi bod, Meglen Mwglow wedi bod ei sioe ceffyl y flwyddyn o flaen gyda Alan, a nawr Moondance yn cael ei chyfle.
I ni'n edrych ymlaen at y bencampwriaeth mewn llaw nawr ar y chwith. Na chi Colin Tibby Llanferfel yn beirniadu'r bencampwriaeth yma, yn cael sgwrs ddwys gyda un o'r stywardiad. Wedi cael golwg unigol ar bob un o'r heini sydd wedi ennill i pencampwriaethau unigol nhw mewn llaw, ac yna mae yna gynrychiolaeth o'r holl gategoriau yn dod at ei gilydd yn ôl i fynd am prif bencampwriaeth mewn llaw. Ac mae'n lun ac yn ffenest mewn ffordd o'r hyn sydd wedi digwydd dros y 4 diwrnod diwetha yn y Prif Gylch a'r cylch ceffylau. Ydy mae fe, a mae fe'n eitha diddorol wrth i'r wythnos y symud yn ei flaen. Mae fe'n eitha diddorol watcho. Mae yna 2 bencampwriaeth yn digwydd yr un amser fan hyn mewn ffordd. Wel, oedd na ti beth, felly mae'r cymhwyso i sioe ceffyl y flwyddyn a hefyd prif bencampwriaeth y sioe. Mae yna 2 mewn na ar hyn o bryd, Heniar Sibwm, yr adran a hefyd y ceffyl trwm, sydd ddim yn gallu cymhwyso i fynd i sioe ceffyl y flwyddyn yn pencampwriaeth y teulu Price, ond maen nhw yma achos maen nhw'n gallu dod ymlaen ar gyfer y prif bencampwriaeth y sioe. Oedden nhw'n gallu cymhwyso to beth o gwbl? Oedden nhw'n gallu ennill tocyn i fynd? Oedden mae Heniar Sibwm wedi ennill tocyn yn barod yn Rad Cheshire, na pam mae hi methu dod ymlaen ar gyfer y bencampwriaeth yna heddi, a na pam ni'n gweld Ffrail Fendi y gil bencampwraig wedi dod ymlaen, ond fi'n iawn yna fe, Ffrail Fendi, a hefyd mae'r ceffyl trwm. Mae gyda nhw bencampwriaeth mewn llaw ar gyfer y Shires yn sioe ceffyl y flwyddyn ta beth, felly mae'r ceffyl trwm ddim yn gallu cymhwyso ar gyfer yr bencampwriaeth magi arall sydd yna. Mae'n dipyn o dasg i feirniadu pencampwriaeth fel hon. Mae'r safon mor uchel, mae mor amrywiol hefyd. Yndi, a dwi'n meddwl just at dant y beirniad ydi o. Diwrnod nhw ydi o, ac mae gen pawb rhyw fath o ffefryn neu rhyw adran falle maen nhw'n ffafrio, rhyw bryd neu rhyw teip maen nhw'n ffafrio, ond hefyd mae beirniad dda yn gallu gwerthfawrogi bob un ohonyn nhw. Ie, fi'n credu hefyd, mae beirniadu, mae yna dipyn o feddiant wrth beirniadu, a mae beirniad gwahanol yn maddau pethau gwahanol. Does na'm ceffyl perffaith i gael, ond i ni gyd yn maddau gwahanol bethau ac yn eistedd gwahanol bethau. Felly, ie, gawn ni weld o. Colin Tibby sy'n ei chael. Sori, mae yna rhyw cyfarwyddiadau. Mae Colin wedi rhoi, Colin Tibby a beirniad wedi rhoi rhyw cyfarwyddiadau i'r stiward. Be falle sydd? Yn digwydd. Falle ni'n mynd i weld rhai yn dod ymlaen i'r ffrynt, falle? Adran A a'r adran D ymlaen. Felly mae yna fedoli yn dechrau. Does dim enillwyr, jyst yn tynnu nhw ymlaen. Mae'r ceffyl trwm hefyd ymlaen. Fydd Martin Clunes yn joio gweld hon os yw hi'n gael y bencampwriaeth, achos ceffyl trwm mae fe'n hoffi. A fe fydd yma yn beirniadu y brif bencampwriaeth. A ceffyl gorau'r sioe. Ie. Reit, 5 sydd ymlaen. A ceffyl trwm ar adran A a'r adran D. Iawn. Beth, le ti'n credu eitha? Wel, am surprise neis, oedd e'n neis gweld y ceffyl trwm. Felly, am y surprise. Ar tro cyntaf i'r gwr yna i fod yn y sioe yn dangos, felly fydde hwnna'n stori a hanner iddo fe. Fysa fe'n wy'n dieddol o gytuno dy ti a fi am y ceffyl trwm. David? Dwi'n meddwl rhwng y cobyn a'r adran A. Mae Colin licio rhywbeth yn symud ymlaen ar y ddwy yna yn neud. Fi'n dwlu ar y goben, ond fi'n credu fydde fe'n stori lyflu sy'r ceffyl trwm yn ei gael. Felly David, y goben neu'r adran A? Y goben. Dewch i ni gael gweld os fydd Colin yn ymuno gyda David. Neud yn tîm ni, Beth. Yn ôl i'r stiward. Ond wedyn, pan i wedi plethu gathau i ennill y ffeinal llynedd, felly Beth, ti wedi penderfynu ar y ceffyl trwm, oce? Pa'n newid feddwl fan? Fi jyst yn gweud falle fydd Colin am mynd amdani na gyd. Mae bron a bod na wy'n credu. Enillydd y bencampwriaeth mewn llaw. Mae yna wen, mae yna grechwen, a'r ywyneb. Wel, yr adran A gyda Richard a Meirion. Heniarth Sibwm. Mae'n brynhawn ardderchog i Heniarth. A Meirion Davies a Richard Miller
yn dangos I gwaith ardderchog yma, y prynhawn yma. A'r goben yn mynd ar gil wobr. Felly, y goben wedyn sy'n cael y tocyn, felly? O ie, achos oedd e gyda yr adran A yn barod. Ie. Trwodd I sioe ceffil y flwyddyn. Ydyn nhw'n sylweddoli hynny, diolch chi'n meddwl? Dwi ddim yn siŵr bod Hannah falle yn sylweddoli bod hi'n cymwyso. Dyna ni gael gweld os nag I nhw wedi sylweddoli. I ni gael gweld os newn nhw ddeall bod nhw wedi cael y tocyn I fynd. Fi'n aros I Richard neu Meirion I weithio nhw nawr. A dyn nhw felly wedi ennill Heniarth Siabwm, y bencampwriaeth mewn llaw. Ond o achos bod gyda nhw y tocyn I sioe ceffil y flwyddyn yn barod. Fi'n credu geith e fynd at y goben wedyn. Achos dyn nhw ddim yn gallu cymhwyso, maen nhw wedi. Fysa fe'n wych I ni gael gweld. Os dyn nhw wedi deall. Y ddwy chwar. Y ddwy chwar. Dyma ni Richard Miller yn amlwg wrth I fodd a Meirion Davies wrth I ochr ei hefyd. Mae'r stori i'r ddau yma yn gwella ac yn gwella drwy'r dydd. Ydy ma fe. Wedi ennill gyda'r adran B. Ydy. Wedi ennill gyda'r adran A. A nawr wedi ennill y bencampwriaeth mewn llaw. Ac yn mynd am y brif bencampwriaeth a ceffil y sioe. Maen nhw'n Here we have FYW sponsor holding the award and presenting it to the winner of the in-hand CP champion at the show. Yr adran A, wrth gwrs, mae Richard a Meirion o Brynhawn Heniarth wedi cael sioe werch chwel. Ac mae'n edrych yn, fyddwch chi'n dweud beth yn gynharach, mae'n edrych yn hapus o hyd yn y dweud. Ydy. Mae rhywbeth bach eitha special yn mynd i'n. Mae fel sy'n gwybod bod i'n bert yn dwi. Mae Colin yn symud I lawr i'r cobyn I Casgo Welsh a Hannah Owens y tybed. Wneith o ddeithio nhw bod nhw wedi cymhwyso. O fi'n credu bod fi'n gweld gyda'r stiwad, mae'r sash coch a gwyn sydd ar gyfer yr un sy'n cymhwyso i'r sioe gyda'r stiwad yn y glas. Felly hwnna yw'r sash ar gyfer yr un sy'n cymhwyso. Felly a eith hwnna i'r goben ac os yw wedyn falle fydden nhw'n deall wedyn. Mae rhyw drafodaeth rhwng y Sewardiad a'r beirniad. Ac dewch I ni gael gweld os dyw'r chwiorydd wedi deall. A fel wyt ti'n gweud Beth, os dyw'r sash gyda nhw, mae rhai bod nhw wedi ennill y tocyn I fynd i'r sioe. Hwna beth fi'n feddwl. Y sioe ceffil y flwyddyn. Oedd na emosiwn ddo yn doedd pan enillo nhw. Oedd, a fi'n credu nath y ddwy hyn yn haro I fyd achos bod fi'n neud popeth gyda'n chwari, felly o'n i'n joio gweld y ddwy chwaer yn emosiynol yn y cylch gyda'i gilydd, yn neud y gwaith gyda'i gilydd. Ti'n deall y berthynas a ti'n deall yr hyn sy'n rhwng y ddwy fel ti ydw ar marged. Falle, ie, fi'n credu. Section A, Hania Siabwm, has done very well here today. But she has also already qualified for the prize in hand. I'm just going to have a chat with her now regarding which one of you can speak. Richard is pointing at Meirion and Meirion is pointing at Richard. So, shall I go to Meirion first? I'll go to Meirion. There you are. Fantastic yesterday.
Great, thank you. Fantastic day for Virginia. She was the Scottish champion here as a 3-year-old, and she's come back. And there's very few that do that, come back as a senior. So I think this will be her last year now. We sold her as a foal to Kerry Fell, and she won the national championship with her, and then she kindly gifted her back to us. So Lovely gift then, Miriam. great things come from kind acts. Lovely. So where did she qualify for the prize? She was supreme at the Cheshire County, Royal Cheshire County. Her mother went to Hoys it was then the Cuddy, and her father was young stock champion here as well. Well, quite a family tree then. Yes, great. Yes, 4 generations we've had. So yeah, big day. O, llonbarchadau mawr iawn i chi. Richard, what's it like exhibiting here? You've exhibited many years. Well, it's fantastic. The first time I exhibited here, I was about 20 years old. I was club off the last of the year we called Welsh Unicorn. Hyd yma ni, y bencampwriaeth mewn llaw, ac i ni'n gwybod mae Heniarth Siabŵm sydd wedi ennill y bencampwriaeth mewn llaw. A Richard Miller a Marion Davies ar ben i digon, ac yn dechrau cyfarwyddo a ennill yn y Prif Gylch. Wel, wrth gwrs, mae Richard a Meirion wedi bod yn llwyddiannus iawn ac yn testament i'r gwaith maen nhw wedi rhoi fewn i Brydfa Heniarth. Felly mae'n wych o gyfle hefyd i Nicola Davies i gael sgwrs fan hyn. Ac yn y Siabŵm, y dorf yn... Nawr ni'n gweld y sash, a'r sash yna sydd yn datgan bod nhw'n gallu mynd i sioe cyffur y flwyddyn. Felly gan bod Heniarth Siabŵm wedi cymhwyso'n barod i fynd i sioe cyffur y flwyddyn, mae Casgob Welsh Doll a Hannah Owens nawr yn cymhwyso i fynd i gystadlu yn erbyn Heniarth Siabŵm eto y mis Hydref yn sioe cyffur y flwyddyn yn y ddathliad o fagu, sef pencampwriaeth y teulu Price fyny. Felly o'na 2 bencampwriaeth yn mynd ymlaen yr un pryd mewn ffordd yn y cylch heddi. Mae'n stori a hanner yn dwy bod Heniarth Siabŵm yn mynd a beth, a wedyn ni y 2 chwaer yn ei gorfoledd ddo yn ennill, a wedyn ni yn cael mynd mlaen i sioe cyffur y flwyddyn, a mae'n stori wych i'r Brydiau Cymreig. Ydy mae. Mae'n greu cael y cynrychiolaeth yna yn dydi yn sioe cyffur y flwyddyn, lle gall unrhyw beth neu unrhyw un mynd yna. Mae'n bwysig i ni fel gymdeithas bod yna Brydiau Cymreig yna yn cynrychioli ni. Ydy, felly Casgob Welsh Doll yw'r trydydd o'r Brydiau Cymreig i gymhwyso eleni. Mae yna 2 heniarth yn barod yn mynd, Yours Faithfully a Siabŵm, a nawr Casgob Welsh Doll yn cymhwyso i ymuno â nhw ym mis Hydref. A mae'n dangos ac yn tanlinellu eto cryfder y Brydiau Cymreig, bod nhw'n cyrraedd yr uchelfannau sef sioe cyffur y flwyddyn. A'i apel a'i nifer fawr o feirniad, achos dim o reidrwydd beirniad o adrannau Cymraeg sydd yn beirniadu'r pencampwriaethau yma i'w cymhwyso, felly mae'n dangos pa mor apelgar maen nhw i bawb mewn ffordd. A wy'n gwybod ti hefyd, Beth, mae stori y 2 chwaer i ni'n gweld ar y llaw dde fyny. Mae stori nhw yn dy gyffwrdd di fel rhywun sydd yn cydweithio dipyn gyda dy chwaer di hefyd, nhw gyda y Casgob Welsh Doll, a tithau Margaret yn cydweithio gymaint a'r berthynas sy'n cael ei magu mewn siŵr ar hyd y blynydde pan ych chi'n gweithio. Ie, na'r peth, fi'n credu mae'n rili bwysig cofio, mae un person sydd wrth y ffrwy neu wrth yr holter yn y sioe, ond mae yna dîm cyfan ac yn aml y teulu sy'n gweithio gyda'i gilydd yn aml, a mae yna 1 neu 2 neu 1 neu 2 yn gweithio mor agos gyda'i gilydd trwy'r flwyddyn i gael wneud rhywbeth fel hyn. A ti, David, ti a dy dad yn aml iawn sydd wedi cydweithio hyd y blynydde. Ie, a chwaer hefyd, i fod yn deg, mae Sara yn helpu lot efo ni, ac gwneud 2 neithfach hefyd sydd yn helpu
Ac ie, mae'n neud gwahaniaeth. Ti'n craco'r whip dy'r ddwyneith, wyt? Ond o, tri a fod, ond Chi rioed wedi gweld unrhyw un mor hapus i gael y gil wobr o sioe ceffyl y flwyddyn a John Williams fyna gyda Llanwarne... Beth oedd ei Llanwarne? Lady Clementine. Lady Clementine na ti. Oedd e wrth i fod. Chyd parti fyna hyn o fi ceri. Ac yn, ie, fel ych chi'n gweud yn cymwyso prif bencampwriaeth mewn llaw i sioe ceffyl y flwyddyn. Tiag mis Hydref ma sioe ceffyl y flwyddyn, ie? Mis Hydref, fel arfer yr wythnos cynta a mis Hydref, just wrth bod y tywydd yn dechrau troi. Ac ar ôl y dathlu heddiw am cwhwyso, y stres a'r poeni ar gyfer cadw'r cot a'r graen a'r ceffyl yn iawn a mynd i'r Hydref. Ie, rugs mlaen, rugs off, rugs mlaen, rugs off, wrth bod y tywydd yn newid a pawb yn poeni am y gotiau a wedyn lampiau a pob math o bethau. Os mae yna gymaint o bethau feddwl amdanyn nhw, does e pobl dyw pethau ddim yn sylwi? Na, mae lot fawr o waith. Mae'n edrych fel ydych chi jyst yn rhedeg rownd gyda Bonnie, ond mae lot fawr o waith yn mynd ymlaen tu ôl hynna. Sandy Anderson, a i ni wedi clywed i enw y dipyn yr wythnos hon, fe sydd yn berchen ar sioe ceffyl y flwyddyn. Are we going to ask 62-year-old Mr. Richard Miller to run the line? I think we should. Give a round of applause, gentlemen, as we celebrate the winner of the Royal Welsh in hand. Ychydig iawn o bobl sy'n profi'r wefr o ennill yn y Prif Gylch. Ond dyna'n union beth mae Richard Miller a Meirion Davies yn cyfeirio iddo sicr heddi. A dyma ni, Heniarth Shaboom, llongyfarchiadau mawr iawn ar ennill y bencampwriaeth mewn llaw ardderchog. Well, ladies and gentlemen, we move on now to our supreme course of the 2025 Royal Welsh Show. And qualifying for this is the driving champion, the in-hand champion and reserve, and the written champion and reserve. Here we are, ladies and gentlemen, as we proceed to the final competition here for Children and Dechrau y Prif Gylch sioe Cymru 2025. We have exhibits, total FYW exhibits at the show of circa 2,700, ladies and gentlemen. We will have in front of us in a few minutes the top 5 of those 2,700 exhibits. Quite an achievement in itself. Ladies and gentlemen, first of all, give a huge round of applause to our judge, Mr. Martin Cruz, who will be here. Now, Mr. Cruz, that's quite welcome. I was so pleased
Martin Elliott with the comedy drama series on Cardiff. And very recently starred with the county line drama Out There. Patron of many charities, and specifically the FYW, is the president of the British Horse Society and a breeder of heavy horses. His wife and daughter, key riders also, and he himself has his own 18-pound high riding. Therefore, please welcome to judge the Supreme Horse. Now, invite an athlete and vital responsibility to ensure you manage well. Pedwar diwrnod o gystadlu, 4 diwrnod o ddathlu, a gorfoleddu, a dyma ni, pen llanw y cystadlu yma yn y Prif Gylch ar gyfer sioe 2025. I ni wedi cyrraedd prif bencampwriaeth cyffyle sioe Frenhinol Cymru. Wrth yn ochr i, ac yn braf iawn i gael eu cwmni nhw fel mae wedi bod drwy gydol yr wythnos, fy nghyfeillion, y ddau fel craig yr oesoedd, diolch i chi. David Oliver a Beth Simons. Ac mae'n braf i brofi'r eiliad arbennig yma yn eich cwmni chi. Mae'n dipyn o adeiladwaith o Prynhawn yn dwi i gyrraedd yr uchelfannau yma. Yndi, mae yna dipyn o gystadlu wedi bod trwy'r wythnos, gystadlu brwd yn yr adrannau, ac yn sawl adran, cannoedd yn gystadlu. Ac dyma ni felly pinnacle ar goreion yn dod at ei gilydd i gael ei feirniadu. Felly, i atgoffa pawb sydd yn gwrando ac yn gwmni ni y Prynhawn yma, pwy fydd yn dod nôl nawr mewn i'r Prif Gylch i fynd yn erbyn ei gilydd? Enillydd y gyrru, enillydd mewn llaw, a'r enillydd tan gyfrwy, ie? Ie, a fi'n credu bod y bobl sydd wedi cael y cil wobr hefyd yn gallu dod ymlaen. Felly ni'n gweld... Mae yna dipyn o stori wedi bod, a dipyn o drafod wedi bod yn adeiladu lan hyd at y sioe, wrth edrych ar y gŵr arbennig yma, yn enwog ac yn adnabyddus fel actor, ond heddi yn llythrenol yn gwisgo het arall, ac yma yn rhinwedd i swydd fel beirniad, Martin Clunes. Ac ychydig a wyddon ni am berthynas Martin Clunes gyda cyffyle trwm yn dipyn o ddileit gydag e. Ie, fi'n credu y cyffyle trwm nath enni ni ddiddordeb yn y lle cynta. Mae wraig o be fi'n deall hefyd a diddordeb yn y cyffyle. Felly maen nhw'n cadw sawl gwahanol teip adre, ond cyffyle trwm sydd wedi cipio ei galon e. Henniar Shaboom fyna wedi ennill y pencampwriaeth mewn llaw, gold top, wedi ennill y gyrru fyna. A'r gyrru welon ni'n chael ei llynedd, felly fi'n siŵr fydd y gŵr hyn yn gobeithio mai gyrru fydd hi eto. Casgob Welsh Doll oedd yn isbencampwr mewn llaw gyda Hannah ac Ellie Owens. A dyna beth sy'n ddiddorol bod y cil bencampwr yn gallu dod nôl hefyd. Mae'n ychwanegu rhywbeth arall yn dwe. Ydy, wel, llygyd gwahanol arnyn nhw, falle fydd na result gwahanol. A wedyn ni enillydd pencampwriaeth tan gyfrwy yn y pellter yn 15 oed. Ie, Ella Einon gyda Stretchel Roulette fyna, a fi'n credu bod Kate Williams wedi tynnu Alex oddi ar y cyfrwy a wedi neidio nôl ar gefn ringside King Triton ei hunan, sef pencampwr yr adran B dan gyfrwy, ddoi. Os mae yna dipyn o gymeradwyaeth yn dos i'r gyrru gold top. Mae hon wedi bod yn dipyn o ffefryn, mae Martin Clunes yn amlwg yn safru pob eiliad o feirniadu fan hyn. Ac ar ei ben blwyddyn hanner can mlwydd oed, fe gath Martin Clunes wobr ag anreg arbennig a gallu mynd ar drip i Cymru i farchogaeth y Clydesdale.
ag y ceffyle trwm yn dipyn o ffefryn gyda ge. Wy'n gwybod bod e hefyd wedi bod hentre y ceffyle trwm ar bwys y cylch ceffyle. A wedi mwynhau'r profiad o fod yna. Mae rhaid bod hwn yn eiliad eitha nerfus iddo fe hefyd, cofiwch. Sa'n ni'n meddwl? Siŵr, ie, ac wrth gwrs mae yn amlwg i weld i fod yn deg yn mwynhau ar y chlysur hefyd. Ydy ma fe? Dwi'n siŵr bod o'n gwerthfawrogi y cyfrifoldeb sydd gyda fo man hyn, ond ie, gret i weld bod y beiriad Martin Clunes yn wen o glist i glist. A mae ni tipyn gyda Cymdeithas Cyfhyle Pryden. Yndi, ac mae o'n llywydd ar y gymdeithas yna, ac ddoth o'n llywydd yn 2011 ac yn dal i parhau i dal y rôl yna. Mae hefyd yn gweithio tipyn gyda canolfan sydd yn defnyddio marchogaeth fel therapi arbennig ers 2014 yn defnyddio ceffyle i gefnogi pobl a heriau corfforol, emosiynol a meddyliol. A fel doi sydd yn cydweithio ac yn byw yng nghanol y ceffyle, allwch chi weld siwr dellen nhw fod o fydd i bobl sydd yn wynebu heriau yn eu bywydau. O, fi'n credu heb os chi'n cael diwrnod anodd yn y gwaith neu mae rhywbeth yn poeni arnoch chi wedyn, mae fe'n hyfryd gallu mynd mas a treulio ty bach amser gyda nhw a anghofio am beth i ni. Tu fas yn helpu fyd, ond y cyffyle yn tanlinellu hynny fi'n credu. Yn ben, maen nhw'n gymeriadau unigryw to bob un o'n nhw ac mae'n braf cael y gwario amser efo nhw. Fel mae Beth yn deud, dim nhw'n caled yn gwaith adre allan rownd y ceie gyda'r cyffyle. Dyna ni, gold top. Enillydd pencampwriaeth y gyrru. Welwn ni ddo, wy'n credu, yma yn y Prif Gylch. Tipyn o waith eto wedi mynd i lanhau ar ôl ennill yr holl gymalau yma. Mae'r gwaith efo'r gyrru yn does yn ddi-stop, dwi'n meddwl, llnau a polisio a... Odi. A fi'n credu, bod ni'n gwerthfawrogi hynny, a gwir, fi'n meddwl a fydde rhywun fel Martin Clunes actually'n deall faint o waith sydd wedi mynd mewn i baratoi ceffyl ar gyfer sioia, achos fi'n credu ond ran i fydde cael gwobr gyda rhywun fel Colin Tibby falle yn golygu bach mwy mewn ffordd, achos mae fe actually'n deall beth yw i ddangos a faint o waith sydd wedi mynd mewn iddo fe, ond fi mor reidrwydd yn credu bod rhywun sy'n dod o'r tu allan yn deall yn gyfan gwbl faint o waith sydd wedi mynd mewn iddo fe, heblaw gweld y snapshot yma heddi. Pwynt i'w drafod. Pwynt i'w drafod, fi'n credu. Ond yn lun hyfryd y Prynhawn yma. Gold top wedi plesio sawl un yma yn gystadlu ar ddydd Mawrth ac wedyn yn ôl ddoi gystadlu yn y pencampwriaeth gyrru. A mae yn ffefryn gyda pobl sydd wedi dod yma i'r eisteddle. Mae'r ymateb wastad wedi bod yn wych. Yndi, ac bod yna dipyn o werthfawrogiad yn does o bobl cyffyle a'r cyhoedd i'r cyffyle gyrru. A fel i ni wedi crybwyll, yr timlad o edrych yn ôl tuag at ddo, y dyddiau a fi. Rhywbeth nostalgic am beth i ni. Marta, ele einon, yr ienga yn y cylch, o bell ffordd, sy'n ni'n meddwl. Yn nawr yn cystadlu gyda stretchod rwlet yn 15 oed, ond wedi cael y prif bencampwriaeth o dan gyfrwy. Wedi ennill y cyffyle hela sioe, neu'r merlod cyffyle sioe. Mae eiddfedrwydd mawr yn perthyn i Ela Einon. Oes, fi'n credu. Mae'n eitha cŵl dan bwysau fel arfer. A mae'r ceffyl mae'n edrych yn hynod dda chwarae teg. Ydy. Wedi paratoi gyda help mam a dad, wrth gwrs. Ond Ela yn gweithio'n galed iawn ar ôl ysgol, fi'n gwybod. I wneud siŵr bod i'n neud y gorau mae'n gallu. Ydyn nhw Martin Clunes yn dawel werthfawrogol o pa mae'r eiddfed mae Ela Einon yn y cyfrwy.
Ac ych chi'n gweld ôl profiad, mae rhai bod wedi bod yn y cyfrwy ers yn dwten fach. Ydy, yn siŵr. Fi'n yn credu mae'r tro cyntaf iddi fod yn y brif bencampwriaeth yma o dan gyfrwy, ond y tro cyntaf iddi gipio fe, fi'n credu. Mae meistrolaeth arbennig gyda'i. Yn dos o stretchol roulette. Oes, a mae'r ddau hyn di ennill dipyn gyda'i gilydd, a mae'r ddau di ennill dipyn cyn iddyn nhw ddod at ei gilydd, ond mae'n berthynas hyfryd rhwngthyn nhw, fi'n credu. Mae fe yn edrych mor hapus gyda Ella, a Ella mor hapus, a fi'n credu bod ni'n mynd i weld Carla am nawr gyda Ella. Cer amdani, Ella. Da iawn. O, mae cro'n gwydd dy fi. Wedes i, mae'n broffesiynol tu hwnt am ei hoedran, chwarae teg iddi. Gwych gyda hi. Di rai sioe dda. Hynny, felly pencampwr tan gyfrwy fyny. I ni wedi cael y pencampwr gyrru. Hefyd, enillydd pencampwriaeth tan gyfrwy. A nawr ringside King Triton gyda Kate Williams. Kate Pittman, sori, mae wedi priodi. A nhw wedi ennill y bencampwriaeth ar gyfer yr adran B dan gyfrwy, a wedyn y cil bencampwriaeth dan gyfrwy. Ie, werth atgoffa bod modd i'r rheini sydd wedi ennill y cil bencampwriaeth fod nôl ar gyfer prif bencampwriaeth cyffyle sioe Prynhawn Cymru yn dos. Ydy'n digwydd yn aml bod rhai sydd wedi ennill y cil bencampwriaeth yn ennill y prif bencampwriaeth? Mae o'n gallu digwydd, yndi. Beirniad gwahanol, beirniad ffres. Mae'n eitha tebyg falle, ac mi allai ddigwydd bod un o'r rhai sydd yn mynd ar gil bencampwriaeth yn mynd ar prif obr, ond dyna fel mae o cystadleuaeth ar wahân, cystadleuaeth newydd mewn ffordd, a pawb o barn wahanol. A dyma'r tro cynta eriod i Martin Clwns i feirniadu, ni ydi wedi cael profiad o feirniadu mewn sioe bach a sioe eraill? Fi'n gwybod bod e wedi beirniadu y prif bencampwriaeth yn Royal International yn Hickstead o blaen, ond mae yna 3 beirniad yn beirniadu, maen nhw yn beirniadu gyda'i gilydd mewn ffordd, gyda cerdiau. Maen nhw'n cael marciau ar gyfer popeth, marciau allan o 10. Ond fi'n credu, falle bod fi'n mynd hollol siŵr, ond fi'n credu dyma'r tro cyntaf beirniadu prif bencampwriaeth o'r math yma ar ben ei hunan, ond fi'n mynd siŵr. Yn dipyn o gyfrifoldeb. Yndi, mae'n gyfrifoldeb mawr, yn sioe frenhinol, ac ond parhau mae waith. Heliad Shaboom, pencampwr mewn llaw. Fas gwrs bach gyda Richard Miller. Chydig bach o hanes, bach o gefndir, pwy o wyr? Pa gyfrinachau sy'n cael ei rannu? Wrth gwrs, mae'r gaseg yma wedi wneud gymaint yn barod. Richard Miller y chwith, a Meirion Davies ar y dde. Ond Richard Miller sydd yng ngofal Heniarth Shaboom. Y gaseg fach yma wedi perfformio dros y ddeuddi dwytha, ac gawn ni weld os neiffi'r cystal rwan. O flaen rhoi steddle ar dorf yn cymeradwyo'n sydd. Mae hi wedi mynd a mynd yn dwi. Odi. Mae ddim di blino o gwbl, a mae hwnna'n dipyn o beth gan feddwl bod hi'n gaseg magu hefyd. Mae yna ebol gyda'i. Mae di gorfod mynd prynhawn ddoe, a wedyn heddi to ar gyfer sawl pencampwriaeth. A chwarae teg, mae ddim wedi blino, a mae chlystau di bob lan bob tro. Odi hwnna'n arwydd o iechyd da? Iechyd, hapusrwydd, a fel sy'n joio'i job, fi'n credu. Yr is bencampwraig yn y cystadleuaeth mewn llaw o bencampwriaeth mawr, casgab Welsh Doll. Mae wedi bod yn brynhawn a hanner i'r teulu me ar ddwy chwar.
wedi darganfod bod nhw ym mis Hydref yn mynd I fynd I sioe ceffyl y flwyddyn, gan bod nhw wedi cymhwyso. Gwych, ond hefyd yn gwybod faint o waith sy'n ei blaenau. Ie. A gas ag yma'n gwybod yn union bod y swclyn wedi diflannu o tu ôl iddi. Dangos pa mor gryf yw natur. Ie. A mae hon wedi mynd a mynd a mynd o ran tegwch iddi. A Hannah hefyd. O'n I just yn meddwl na wedi tynnu Hannah ar yr ystadle sawl gwaith nawr, a mae Hannah wedi cael digon o waith, fi'n credu. Sia Hannah I gysgu am ddeifydd fi'n credu. Fi'n credu, falle fydd hi'n stiff ar ei. Synnen I ddim. Mae nhw yw edmygu yn dyn nhw, y gwaith maen nhw'n neud o ran y dangos a'r paratoi. A fi'n credu, maen nhw hefyd wedi ennill yr Interbryd yn y defyd, a maen nhw wedi ennill gyda gwartheg y teulu Owens yma yn y sioe. Felly maen nhw'n bobl stoc ac yn bobl cyffyle ar y ddyrchog gwych. Ac o le maen nhw to? Henffordd. Ochrau Henffordd. Ie, rhwng Lemster a Llanandras, Prestine. So just dros y ffin. O'n i'n clywed bod dad John wedi gorfod, mae fe'n meddwl bod e'n anlwcus os yw'n watcho nhw, felly ddoth e ddim i'w gwylio nhw yn y dosbarth, ond pan nath I ennill, wnaethon nhw weid bod rhaid, neu pan gath I, falle'r bencampwriaeth benywaidd, wnaethon nhw ffono dad a gweud bod rhaid iddo ddod, a nath e llorio I ma mwyn dala y prif bencampwriaeth, a gweld nhw'n cael y Prince of Wales. A fe welodd e? Fe welodd e. Iawn. Os amcan dych chi, am bain I chi'n credu eich Martin Clunes? Beth? Wel, fi'n un am y merched, so licen I weld Ella neu Hannah yn ei chael I fi'n credu. Ella fel y ienga a Hannah gyda'r gaseg fi di meddwl bod hi'n beautiful ers I gerddi mewn, a wedyn mae yna sawl un arall beautiful mewn yma, so sa'n siŵr, ond ie. Wel, mae penderfyniad wedi wneud, mae'n debyg, yn barod. Ie, beth I feddwl dy David Gloi? Ella. Heledd? Ella. Na. Hannah a Ellie Owens. Casgob Welsh Doll sydd yn mynd a brif bencampwriaeth y sioe. Mae'r stori yma yn gwella a gwella a gwella. Wy'n credu fydd llygad sych mae'r praw yma na fydd. Na. Mae stori'r ddwy war yma yn arbennig. Maen nhw methu deall beth sydd wedi digwydd, methu credu beth sydd wedi deall, a wedyn Ella'n cael y gil bencampwriaeth. Wel, y merched sydd yn mynd â hi. Y merched sydd yn mynd â hi. Girl power. Ie. Da iawn, Beth. Ie. Wel, mi fydd na ddathlu heno, dwi'n siŵr. Y merched yma wedi mynd syth adre neithiwr ar gaseg I baratoi ar gyfer heddiw. Do. Ac dwi'n siŵr bydd John a Philippa wrth I bodde. Ac o fan hyn, dyn ni jyst yn gweld Philippa yn yr cylch ymgasglu. Dwi'n siŵr bod hi wrth I bodd. Casgob Welsh Doll. A wrth gwrs, ni'n cadw gweud am beth I Hannah, a mae Ellie wedi chwarae rhan hanfodol yn dyfefyd. Hannah fyna gyda Casgob Welsh Doll. Mae'n berchen I Hannah, gath Hannah I mhamu yn anreg deunaw gan mam a mangi. A wedyn wedi magu hon. Mae'r llinach yn enwod yn gryf. Ydy Glei. Receiving the £750 Dilly Thomas Professional Trophy, Kent Dilly Thomas, Lle mae'n swyddogol. Ceffyl gorau, sioe frenhinol Cymru 2025 yw Casgob Welsh Doll. A Hannah Owens ar y chwith fyny, a'r fi'n cael sgwrs bach gyda'r beirniad Martin Clunes.
Wy'n credu bod wedi sifo mewn, Nadi? Na, fi'n credu fydd hi'n watcho hwn yn y bath, falle nes ymlaen. A fydd e'n sydd o mewn, o'r diwedd. Fel bydden ni gweud, bydd sgrwb ar hana. Sgrwb, ie. Bydd angen gofal ar y cyhyren dros y dyddiau nesa. I casgob Welsh Doll a hana. Falle. Sash arall nawr. Mae'r golygfeydd mewn rhai i'w trysori yn dyn nhw. Mae'n edrych mor addfwyn fyna, dyw i. Yndi, chwarae teg iddi. Na beth fi'n licio ambiti'r cobit yma. Maen nhw mor addfwyn, a wedyn mae'n dipyn o dan pan chi moyn e. Wel, ar sash na gael ei gobrio gan Stuart ydi Lloyd o Llambed, wrth gwrs. Ac yn y cefndir? Hela yn wen i gyd. 15 oed. Mae'n braf gweld tair merch ifanc yn ganol y cyrch wedi wneud be maen nhw wedi wneud. Maen nhw'n ysbrydoliaeth yn dyn nhw? Odyn. Girl power, ond hefyd girl power eitha ifanc. Fel bydden ni'n gweud yn rôl model gwych. Odyn. I ferched ifanc. Fi'n siŵr bod y nifer yn edrych lan a train. Y ddwy chwar. Hanna a Eli fyna. Eli gyda'r ebol. A Hanna ar y chwith. Cyfer catalog blwyddyn nesaf, siwod? Heb os. Siŵr bod Martin Clunes wedi bod wrth i fodd mae Prynhawn yma. A fydd e'n cofio'r eiliad yma am byth. Gobeithio. Dyma ni. A fe hunan wedi serchu at y cyffyle ers blynydde. Pan nath i ferch Emily ddechrau dysgu marchogaeth. Ac mwyn ymuno mewn, fe gath ei geffyl ei hunan a fe dyfodd pethau o fyny. Credu bod yna rhyw 12 o geffylau gyda Martin Clunes a'r teulu i gyd. Cymysgedd o Clydesdale yn credu'r Shetlands. Ie, pob math gwahanol fi'n credu. Ond dyna lun i'w drysori. Well, Hannah, how are you feeling? I have no idea what to say. I'm just, oh my God. Yeah, you got this. This is too much. This is just, it's my pride and joy. Well done, congratulations. Huge congratulations to Hannah and Pascal Welsh again. Congratulations, Bees. You know that Ellen has able to travel with me and came around this side, Ellen. How does it feel? You've been here as a lead trainer and the first written, and now
Excellent. And what does it feel like home? Is she home bred as well or not? No, we brought him at the start, at the end of... Mae stori o lwyddiant fan hyn ar Prynhawn Ddydd Iau yn sioe Frenhinol Cymru yn 2025. Stori'r ddwy chwaer yw hi. Hannah Owens. Welsh wedi cael y prif bencampwriaeth. Hannah wedi cael wythnos brysur tu hwnt a'i Eli wedyn gyda'i chwaer. Eli ei chwaer gyda Hannah. Fe wedi bod yn wythnos hir yn dwi. O di, gei di fyddiant am unrhyw beth. O, diolch. Mae'n bod chi maddau fi fyd. Oce. Ydyn, maen nhw wedi mynd o nerth i nerth yn dechrau Prynhawn ddo ac yn ennill y cymalau mae i gyd mwyn hawlio prif bencampwriaeth cyffyle sioe Frenhinol Cymru. Hannah wedi bod yn beriadu dechrau'r wythnos yn adran y defed. Ie, y Kerry Hills. Ie. Lle mae wedi cael wythnos tu hwnt o brysur. Wythnos i'w gofio a'i drysori fi'n credu i'r teulu cyfan. A mae mor bwysig os ych chi'n gallu i ddal gafel ar yr eiliadau yma. Maen nhw'n gallu mynd mor gloi. Odi. Ac ych chi mor brysur yn ymarferol yn cadw golwg. Yr holl waith, yr holl ymdrech, yr holl baratoi wedi talu ar ei ganfed, a Hannah Owens yn gallu datgan mai casgob Welsh dol yw prif geffyl sioe Frenhinol Cymru 2025. Mae wedi bod yn stori o lwyddiant, mae wedi bod yn stori emosiynol, mae wir wedi bod yn dipyn o daith i Hannah a'i chwaer Eli. David Oliver a Beth Simons wedi bod yn gwmni fi trwy'r Prynhawn, a fe ddechreuodd y siwrne ardderchog yma Prynhawn ddo yn do? Wel ie, Hannah wedi cael dipyn o lwyddiant ac y ros cariad Hannah jyst yn mynd i cymryd y gaseg am ryw ranfach a bron i swclen cymryd ffwrdd i hosi. A mae mor bwysig yn dwi bod pawb sydd wedi bod yn rhan o'r magu, o'r paratoi, o edrych ymlaen at y diwrnod mowr, bod nhw gyd yn cael y cyfle i brofi'r wefr fan hyn? Odi, mae. Achos mae'n cymryd tîm i gael ceffyl o'r safon yma i'r cylch. O, mae da, ac i fod yn wedi cael ddeuddydd prysur iawn, a mae ddal i fod yn symud. Ydy. A mae'n dal i wenu, mae'n chystio ymlaen. Di, mae hon... Calon mowr ydw fi'n credu. I ti'n gallu timlo nawd? Fi'n credu. Lligau mowr addfwy'n dau, clustio ymlaen, yn joio'i job, symud ymlaen. Ac eto'n sefyll yn dawel, mae hwnna'n cymryd calon mowr, fi'n credu. Ac ych chi'n gweld fyny Hannah Owens methu credu'r ffaith bod i wedi mynd ar brif wobr, prif bencampwriaeth cyffyle sioe Frenhinol Cymru. Does dim byd yn uwch na hyn fan hyn? Na. Y cwpan y byd. A'r ddwy chwaer fyny, da'i gilydd. Well, Hannah and Ellie Owens, I don't think at the start of the week you thought it was going to be finishing like this. Supreme champions of the Royal Welsh Show 2025. Can you say anything? No.
I heard Dad has been banned again from coming today because we were told you don't win if Dad's come. So where's Dad right now? Dad is trying to sell lambs in Kington Market, I think. So, yeah, he's making money while we're trying to spend it. And he has no idea what's just happened. Oh, my God. No, he doesn't. Well, many congratulations. You have qualified for the Horse of the Year show in October. You've got to now keep these horses in great condition, which I'm sure you will. Many congratulations from all of us, and go enjoy every second. Oh, we will. Thank you. Thank you. Thank you.